Ас астанна, остуолбут тардылынна, киэргэннибит, симэннибит. Аны билигин эһээ эрэ дьылбытын кэтэһэрбит хаалла. Оо, күндү сиэннэрим, ыччаттарым саҥа сылынан, Бука саҥа диэн манна дьолунан кэлэн буоллун. олор. Дьэ, махтал. Эһээ дьыл кэлбиккэр махтал. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн. Кэпсээннэ, эпсээннэ олороҕут. Дьэ, эйигиттэн биһиги кэтэһэбит, эн кэпсээҥҥин, эн сэһэҥҥин. Дьэ, бу кэлэр сылы, бөтүүк, кыһыл бөтүүк сылын эн дьэ туох диэн сылыктыыгыный? Дьэ, итиннэ кылгас эттэхпинэ, аан дойдутун хылыйыы бара турар. Ол иһин кыһыммыт сымнаҕас, Аха сирин урукку тымныыта суох, урут били мутук булгурута барар, ынах кутурук муоһа тосто барар тымныыта түһэр этэ. Билиэн буоллаҕына, 45 кыраадыс буоллаҕына, онно ычча да ычча диибит. Онон отто бу кыһыммыт тымныыта кэннин диэки хоҕоруйан биэрдэ быһыылаах. Онон бу тохсунньу иккис аҥарыттан уонна олунньу кулун тутарый тымныы буолара буолуо. Ол онуга сааспыт арыы эрдэлээн кэлиэ буолан баран, сыр-мыр бытааннык, ардахтаах, силбиктээх, сыһан-соһон бэһигэ тиийэн биирдэ кылаас кэлэрэ буолуо. Хайын эмиэ хөрүүн буолар туруктаах. Дьонто хайдах сылы түмүктээтибит диэтэххэ, туох барыта үчүгэйдээх куһаҕаннаах. Ол курдук ааспыт сылбытыгар үчүгэйдэр да бааллар этэ, куһаҕаттар да бааллар этэ, ол гынан баран үчүгэй өттө баһыйда диэххэ наада. Оннук, аха. Оттон итини барытын кэпсээтэххэ уһун баҕайы буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу кэлэр өттүбүт хайдах буолуой диэн. Уонна ол мин туох диэн ыллыктаах санаалаахпыный диэн ону этиэх, истиэххэ наада дии саныыбын. Дьэ, биһиэхэ бу Сахабыт сирэ барахсан күнэ-дьыла даҕаны үчүгэй, дьоно-сэргэтэ даҕаны бу тымныы дойдуну баһылаабыт дьон буолан тулуурдаахтар, сүрдээх, сүрдээх үлэһиттэр, сүрдээх өйдөөхтөр, үтүө санаалаахтар. Онон бу кэлэр сылбытыгар даҕаны үчүгэйдик сылбытын туоруурбут буолуо дии саныыбын. Онно дьэ туох баарый диэ, ынахпыт да аҕыйаата, ынах сүөһү. Ол онно сылгыбыт элбээтэ. Хаха буоллаҕына, ынахтаах буоллаҕына хаха буолар. Ону тижэмин туох биричиинэттэн ити ынахпыт аҕыйаата диэҥҥэ эр киһи хотону көрөр буолла. Ону буоллаҕына эр киһи айылҕатын быһыытынан хотону абааһы көрөр. Хотоҥҥо сыһыана суох. Ол иһин ынаҕын эһэн баран сылгыны элбэттэ, таһырдьа таҕыста. Аны дьэ итиннэ хайдаҕый диэ. Хайдах гыннахпытына оччоҕо ынах сүөһүбүт элбиэй диэн. Мин санаабар дьахтар төттөрү киирэри ыарахаттардаах быһыылаах. Эр дьоннорбут этэллэр, бу дьахтар, дьахталларбыт барахсаттары төттөрү хотоҥҥо онно киллэрбэппит дииллэр. Оннук Онон итиннэ дьэ уустук боппуруос үөскүүр. Хайдах гынаммыт чоччоҕо ынахпытын элбэтэбитий диэн. Ону дьэ токкуйдуохха наада. Мин ити проблема туруорар курдук кэпсиибит. Аны икки өттүнэн, дьэ бу ити эр киһи проблематын этэр буоллахха, кэлэр сылга эр киһи бэйэтин миэстэтин буларыгар, эр киһи эр киһи курдук буоларыгар улахан үлэ барыа дии саныыбын. Аны дьэ ити билигин эм-том наһаа ыараата, ону сэргэ туох араас туох албын эмтэр элбээтилэр. Онон дьэ доруобуйаны көрүнүөххэ диэн, ол доруобуйаны көрүнүүбүт бастакы ити аһааһыммыт боппуруоһа. Оннук. Онон олохтоох аһы аһыыһатыахха наада. Холобур эн тиэргэҥҥэр үүммүт ас, биитэр эн чугаскар үүммүт ас, эт, ону үүнээни сиэбит сүөһү этэ, эйиэхэ түргэнник иҥэр. Эн эккэр хааҥҥар, Оннордук туһалаах Арассыыйаттан өссө омук сириттэн кэлбит аһыҥ буолан букатын биһиэхэ туһата буортуна аҕалар. Ол иһин бэйэбит киэммитин элбэтэ сатыахха наада. Уонна арыыны элбээһиэххэ наада, сымыыты элбээһиэххэ наада. Ити билигин наукаҕа мөккүөр бара турар. Онон баран кэнники чинчиилэр көрдөрөллөрүнэн арыыны элбэхтик сиэхтээбиппит. Бу бэйэбит арыыбытын. Былыр-былыргытта саха ити туох сиикэ арыыны сиэн кэллээ дии. Ону буоллан ити наука этэринэн киһи этэр сиинэ бүтүүтэ мембраналыттан турар. Клеткалар буолан элбэх мембраналаахтар. Ол мембрана 40 бырыһыана арыыттан турар. Ол онон арыы наада онно элбэх. Аны ити хымыыты сиэмэҥ дииллэр. Билиҥҥи үөрэх анньа диэн. Оны хымыыкка ити чуппууска иһиир туга бар, уоһаҕа баар. Ол уоһахха үүнэр организм сиир наадыйар туох баар витамина, туох баар белога арыыта онно сылдьар. Оны сиэтэхпитинэ биһи эппит хааммыт эмиэ тупсар буоллаҕа. Онуттан бу эһэ дьыл баарына Мариялаах Айталы эһэ киниттэн туох баҕа санааны кэтэһэҕитий? Кэлэр сылга. Мэтэн эһэ дьылтан көрдөһүүм этэ. Бэйэм үөрэнэрим быһыытынан өссө туйгуннук үөрэнэрбэр, үлэм таһаарыылаах дьон сыанабын ыларыгар баҕарабын. Уонна оттон саамай ыра санаам за границу үөрэнэ барарга туолара буолар. Дьэ, сиэним кыыс аһаа үчүгэй баҕалаах эбиккин, баҕаҥ барыта туоллун. Эһээ дьылга эрэн ол гынан баран да, ол гынан баран бэйэҥ үлэлээ-хамсаа түһэн биэримэ, иччэҕэ барыта туолуо айаан даҕаны. Мария? Ытыктабыллаах эһээ дьылга куруутун бу курдук чэгиэн, чиргэл туруктаах, уһун үйэлээх буолаҥҥын биһигини куруук бар дьоҥҥун саха омугу куруук үөрдэ-көтүтэ алгыс тылгын аныы сылдьаргар баҕарабын уонна бэйэм бу сахабыт сирин сахабыт сиригэр олох таһыма үрдүүрүгэр уонна тылбытын, култуурабытын, үгэспитин олох хаһан да сүтэрбэт курдук илдьэ сылдьарбытыгар көрдөһүөм этэ. Оо дьэ, наһаа үчүгэй баҕалаабыккын. Ити бары, бары баҕарар баҕабыт итинник. Ону табаттыҥ. Ону мин эһээ дьылы үөрүүннэн сөбүлэһэбин уонна эн баҕа санааҥ туоллун диэммин алгыыбын. Махтал. Онто эһээ дьыл дьээн сыллата үчүгэй бай бэлэхтэрдээх буолан дьэ быйылгы сылга туох бэлэҕин бэлэмнээтиҥ? Дьэ миэхэ бэлэх арааһа элбэх. Мин аан бастаан бэйэм баҕам санаам диэн хахам дьоно сыаллаах-соруктаах буоллуннар. Сыаллаах-соруктаах буоллахтарына оччо олохторо үчүгэй буолуо байыахтара, тайыахтара, үчүгэй доруобуйалаах буолуохтара. Онон бу ымыы диэни бэлэмниибит. Ол ымыым буоллаҕына уон ордугуна алтыс сылын таҕыста. Ити баар. Ону кэтээн көрдөххө буола үһүттэн иккитэ, 100% туолар. Онтон биирэ буоллаҕына 57 бырыһыан туолар. Онотон эһээ дьылдьы бу кэлэр сылтан сылга эн бу бар дьоҥҥор Саха сирин олохтоохторугар тугу баҕарыаҥ этэй? Саха сирин олохтоохторо аан бастаан, конечно, киһи доруобуйата. Ол иһин дьэ мин бу хахам дьонугар баҕарабын. Саха сиригэр үүнэр киил мас курдук, чэгиэн чиргэл туруктаналларыгар. Уонна Хармааннары куруук харчылаах буолалларыгар, остуоллары куруук баай-талым астаах буоларыгар уонна тапталы булалларыгар. Аха, таптаатыннар, ол таптал эйгэтэ киэҥ, кыыс уолу эр киһи дьахтар эрэ таптала буолбатах. Ол аата туох баар дьону-сэргэни тулалыыр эйгэҕин, айылҕаны барытын таптыахтааххын. Оччоҕо эн бэйэҥ доруобуйаҥ туруга тупсар, өйүҥ-санааҥ сытыырхайар. Онон дьэ мин эмиэ улахан тапталы баҕарабын уонна биллэн турар дьолу, соргуну. Махтал. Дьэ махтал. Оннуттан эһээ дьыл бүгүн биһиэхэ кэлэн бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылы көрсө кэлэн ыдьыттаабыккар махтанабыт. Эйиэхэ оттон бу үүнэр сыл кыһыл бөтүүк сыл эйиэхэ эмиэ үгүс ситиһиини аҕаллын, кытаанах доруобуйаны аҕаллын, Оннуттан айар-тутар аймыылаах үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө төгүл барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ!